Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardos, and first for the news in English. Curfew restrictions were lifted in Budapest on Monday, but certain security measures are still in effect, said the head of the operative board coordinating the epidemic response. Tibor Lakatos noted that people must comply with certain security measures not to risk the results we have achieved so far and to protect our health. Wearing a mask or a scarf will still be compulsory in shops and on public transport vehicles, and people above 65 can still only go to shops and pharmacies between 9 a.m. and 12 a.m. Visegrad Group leaders and German Chancellor Angela Merkel held a video conference summit on Tuesday morning, focusing on the novel coronavirus crisis, announced Bertalan Havasi, the Prime Minister's chief of press. Hungarian Prime Minister Viktor Orbán, the Czech Republic's Prime Minister Andrej Babiš, Polish Prime Minister Mateusz Morawiecki and Slovak Prime Minister Igor Matovic discussed with Merkel ways to repair the economic damage caused by the pandemic. They also agreed that Europe's healthcare services would have to be much better prepared to handle the second wave of the epidemic expected in autumn, said Havasi. The next Visegrad summit will be held in the Czech Republic in early June, he added. The German Minister of Foreign Affairs said that reforming the EU's migration policy will be a priority when Germany begins its presidency of the Council of the European Union in July. Heiko Maas told the Deutschlandfunk radio station that it is a shame that no agreement has been reached over the years regarding migration. I no longer believe that there will be an agreement according to which all 27 member states of the EU will accept a certain number of asylum seekers, he said. Maas believes that 1 in 2 member states are open to the idea of accepting asylum seekers, but the others are also responsible for the community. They must meet the expectations by fighting to eliminate the reasons behind migration and increasing funding towards migration affairs. They must make these efforts within the framework of the EU, of course, he added. Ukrainian President Volodymyr Zelensky said that he is willing to hold talks with Russian President Vladimir Putin to get back the Ukrainian territories and political prisoners. Zelensky said that Germany and France agreed to organize another talk after the coronavirus outbreak. Ukraine, Russia, France, and Germany are in charge of handling the Donbas region crisis via diplomatic means. He said that having one-on-one meetings with the Russian president is crucial, even if the Ukrainian public opinion has different views. This is the only way some things can be discussed and conclusions can be drawn, he added. Romanian President Klaus Iohannis violated the human dignity of Romanian citizens of Hungarian ethnicity when he mocked his Social Democrat opponents by using a Hungarian greeting and saying that they had sold Transylvania. The National Council for Combating Discrimination stated this. The majority of the CNCD voted in favor of fining the president 5,000 leis, which is above 1,000 euros. Csaba Asztalos, president of the CNCD, said that in such cases the amount of the fine is insignificant. What matters is that a state institution established the misdemeanor. The committee can hand out fines between 2,000 leis and 100,000 leis, and the fine imposed on the president was balanced and moderate, he added. The president has now the right to take a stand when the state's territory and sovereignty are in danger, but he must do it in a way that excludes hate speech, he said. The Iranian Navy will maintain regular missions in the Gulf, said the ISNA news agency, citing military sources a day after the United States warned mariners there to stay away from U.S. warships. The naval units of the Islamic Republic of Iran in the Persian Gulf and the Gulf of Oman will continue their regular missions in accordance with professional principles as in the past, quoted the ISNA, an unnamed military official saying this. On April, 11 Iranian vessels came close to U.S. Navy and Coast Guard ships in the Gulf in what the U.S. military called dangerous and provocative behavior. Former Vice President and presumptive Democratic presidential nominee Joe Biden opposes Israel's plan to annex settlements in the Judea and Samaria area and parts of the Jordan Valley. This step will choke off any hope of peace, he said. Biden also said that the U.S. must have Israel's back. Biden urged the Palestinian National Authority, or PA, to end its support for terrorism and to recognize Israel's right to exist, as well as to ensure its borders.
The president of the Palestinian National Authority, Mahmoud Abbas, warned that he would end all agreements with Israel and the U.S., including its security cooperation with the Jewish state, due to Prime Minister Benjamin Netanyahu's promise to annex some parts of the Judea and Samaria areas. The Israeli and the Palestinian governments collaborate in several matters, from water to safety. If the Palestinian National Authority was to be dissolved, thousands of workers would lose their jobs. Abbas has threatened several times before to end agreements with Israel. And finally, for the weather, Saturday will be cloudy and we can expect scattered showers. A cold front will arrive in the evening, bringing with it outbreaks of rain. The winds will be moderate in the early hours. Temperatures will be close to freezing point in the northeast of Hungary. Temperatures will be between 17 and 26 degrees Celsius in the afternoon hours, though. There will be a lot of rain on Sunday night. In the afternoon, the eastern parts of the country can expect some rain. The northwestern winds will become strong in the Trans-Danubian region and the southern parts of the country. Temperatures will range between 16 and 23 degrees Celsius. For further information, please visit our websites at www.hetttv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Die Sperrstundenbeschränkungen wurden am Montag in Budapest aufgehoben, aber bestimmte Sicherheitsmaßnahmen sind noch in Kraft, sagte der Leiter des operativen Gremiums, der die Reaktion auf die Epidemie koordiniert. Tibor Lakatos merkte an, dass die Menschen bestimmte Sicherheitsmaßnahmen einhalten müssen, um die bisher erzielten Ergebnisse nicht zu gefährden und unsere Gesundheit zu schützen. Das Tragen einer Maske oder eines Schals ist in Geschäften und öffentlichen Verkehrsmitteln weiterhin obligatorisch und Personen über 65 können nur zwischen 9 Uhr und 12 Uhr früh in Geschäften und Apotheken gehen. Die Anführer der Visegrad-Gruppe und Bundeskanzlerin Angela Merkel haben am Dienstagmorgen einen Videokonferenzgipfel abgehalten, der sich mit der neuartigen Coronavirus-Krise befasste, kündigte Bertalan Havasi, Pressechef des Premierministers, an. Der ungarische Ministerpräsident Viktor Orbán, der tschechische Ministerpräsident Andrej Babiš, der polnische Ministerpräsident Mateusz Morawiecki und der slowakische Ministerpräsident Igor Matovic diskutierten mit Merkel über Möglichkeiten zur Behebung des durch die Epidemie verursachten wirtschaftlichen Schadens. Sie waren sich auch einig, dass die europäischen Gesundheitsdienste viel besser auf die im Herbst erwartete zweite Welle der Epidemie vorbereitet sein müssen, sagte Havasi. Der nächste Visegrad-Gipfel wird Anfang Juni in der Tschechischen Republik stattfinden, fügte er hinzu. Der deutsche Außenminister sagte, dass die Reform der EU-Migrationspolitik eine Priorität sein wird, wenn Deutschland im Juli seine Präsidentschaft im Rat der Europäischen Union beginnt. Heiko Maas sagte dem Deutschlandfunk, es sei eine Schande, dass über die Jahre keine Einigung über die Migration erzielt worden sei. Ich glaube nicht mehr daran, dass es eine Vereinbarung geben wird, nach der alle 27 EU-Mitgliedstaaten eine bestimmte Anzahl von Asylbewerbern aufnehmen werden, sagte er. Maas glaubt, dass jeder zweite Mitgliedstaat offen für die Idee ist, Asylsuchende aufzunehmen, aber die anderen sind auch für die Gemeinschaft verantwortlich. Sie müssen die Erwartungen erfüllen, indem sie darum kämpfen, die Gründe für die Migration zu beseitigen und die Mittel für Migrationsangelegenheiten zu erhöhen. Sie müssen diese Anstrengungen im Rahmen der EU unternehmen, fügte er hinzu. Der ukrainische Präsident Volodymyr Zelensky erklärte, er sei bereit, Gespräche mit dem russischen Präsidenten Wladimir Putin zu führen, um die ukrainischen Gebiete und politischen Gefangenen zurückzugewinnen. Zelensky sagte, Deutschland und Frankreich hätten vereinbart, nach dem Ausbruch des Coronavirus ein weiteres Gespräch zu organisieren. Die Ukraine, Russland, Frankreich und Deutschland sind für die diplomatische Bewältigung der Krise in der Donbass-Region zuständig. Er sagte, dass persönliche Treffen mit dem russischen Präsidenten von entscheidender Bedeutung sind, auch wenn die ukrainische öffentliche Meinung unterschiedliche Ansichten vertritt. Nur so können einige Dinge diskutiert und Schlussfolgerungen gezogen werden, fügte er hinzu. Der rumänische Präsident Klaus Iohannis verletzte die Menschenwürde der rumänischen Bürger ungarischer Abstammung, als er seine sozialdemokratischen Gegner verspottete, indem er einen ungarischen Gruß benutzte und sagte, sie hätten Siebenbürgen verkauft, erklärte der Nationalrat zur Bekämpfung der Diskriminierung CNCD.
Die Mehrheit der CNCD stimmte für eine Geldstrafe gegen den Präsidenten in Höhe von 5.000 lei, also ungefähr um die 1.000 Euro. Csaba Asztalos, Präsident der CNCD, sagte, dass in solchen Fällen die Höhe der Geldbuße unbedeutend sei. Entscheidend sei, dass eine staatliche Institution das Vergehen festgestellt habe. Das Komitee kann Geldbußen zwischen 2.000 und 100.000 Leis verhängen und die gegen den Präsidenten verhängte Geldbuße sei ausgewogen und moderat, fügte er hinzu. Der Präsident hat das Recht, Stellung zu beziehen, wenn das Territorium und die Souveränität des Staates in Gefahr sind, aber er muss dies auf eine Weise tun, die Hassreden ausschließt, sagte er. Die iranische Marine wird regelmäßig Missionen im Golf unterhalten, berichtete die Nachrichtenagentur ISNA unter Berufung auf militärische Quellen, einen Tag nachdem die USA die Seeleute dort gewarnt hatten, sich von US-Kriegsschiffen fernzuhalten. Die Marineeinheiten der Islamischen Republik Iran im Persischen Golf und im Golf von Oman werden ihre regulären Missionen nach professionellen Grundsätzen wie in der Vergangenheit fortsetzen, zitierte ISNA einen namenlosen Militärbeamten. Im April näherten sich 11 iranische Schiffe den Schiffen der US-Marine und der Küstenwache im Golf, was das US-Militär ein gefährliches und provokatives Verhalten bezeichnete. Der frühere Vizepräsident und mutmaßliche demokratische Präsidentschaftskandidat Joe Biden lehnt Israels Plan ab, Siedlungen in der Region Judäa und Samaria sowie in Teilen des Jordantals zu annektieren. Dieser Schritt wird jede Hoffnung auf Frieden erlöschen, sagte er. Biden sagte auch, dass die USA mit Israel auf einer Meinung sein müssen. Biden forderte die palästinensische Autonomiebehörde auf, ihre Unterstützung für den Terrorismus einzustellen, das Existenzrecht Israels anzuerkennen und seine Grenzen zu sichern. Der Präsident der palästinensischen Autonomiebehörde Mahmoud Abbas warnte davor, alle Abkommen mit Israel und den USA zu beenden, einschließlich der Sicherheitskooperation mit dem jüdischen Staat, da Ministerpräsident Benjamin Netanyahu versprochen hatte, einige Teile des Gebietes Judäa und Samaria zu annektieren. Die israelische und die palästinensische Regierung arbeiten in verschiedenen Angelegenheiten zusammen, von Wasser bis hin zur Sicherheit. Wenn die palästinensische Autonomiebehörde aufgelöst würde, würden Tausende von Arbeitnehmern ihren Arbeitsplatz verlieren. Abbas hat schon mehrmals gedroht, Abkommen mit Israel zu beenden. Und schließlich zum Wetter. Der Samstag wird bewölkt und wir können vereinzelte Schauer erwarten. Am Abend kommt eine Kaltfront, die Regen mit sich bringt. Der Wind wird mäßig. In den frühen Morgenstunden liegen die Temperaturen im Nordosten nahe am Gefrierpunkt. Die Temperaturen liegen am Nachmittag zwischen 17 und 26 Grad Celsius. Am Sonntagabend wird es viel regnen. Am Nachmittag kann der östliche Teil des Landes mit etwas Regen rechnen. Der Nordwestwind wird in der transdanubischen Region und im südlichen Teil des Landes stark. Die Temperaturen liegen zwischen 16 und 23 Grad Celsius. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpresse.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à HettitV. Je m'appelle Peter Gardosch et ce sont les titres en français. Le responsable du centre de crise de la cellule opérationnelle chargée de la protection contre la pandémie de coronavirus a indiqué que depuis lundi, le confinement avait été levé également à Budapest, même si certaines mesures de protection restaient toujours en vigueur. Le colonel de police Tibor Lakatos a signalé que le respect de certaines mesures de protection restait toujours indispensable afin de ne pas compromettre les résultats atteints jusqu'aujourd'hui et afin de protéger notre vie et notre santé, ainsi que celle de nos compatriotes. Ainsi, entre autres, il est toujours obligatoire de se couvrir le visage avec un masque ou un foulard dans les magasins et les moyens de transport en commun. Les personnes de plus de 65 ne peuvent fréquenter les magasins, les pharmacies et les drogueries qu'entre 9 et 12 heures, a dit le colonel. Mardi matin, le sommet V4 plus allemand a été organisé sous forme de visioconférence. L'objet de la réunion était la crise du coronavirus, a indiqué l'attaché de presse du Premier ministre Bertalan Havasi.
La chancelière allemande Angela Merkel, les chefs d'État hongrois, tchèques, polonais et slovaques, Viktor Orban, Andrej Babiš, Mateusz Morawiecki et Igor Matović ont discuté des possibilités de combler les dégâts économiques causés par la pandémie de la COVID-19. L'attaché de presse a expliqué que les responsables politiques s'étaient accordés notamment sur le fait qu'une éventuelle nouvelle vague de la pandémie prévue pour l'automne devrait être guérie en Europe par un système sanitaire beaucoup mieux préparé. Le prochain sommet des pays du groupe de Visegrad sera organisé au début du mois de juin en Tchéquie, a-t-il ajouté. Dans son interview accordée dimanche, le ministre allemand des Affaires étrangères a signalé que lors de la présidence allemande de l'UE, qui débutera en juillet prochain, la réforme de la réglementation de l'Union européenne en matière d'asile constituerait un thème prioritaire. Et commence à affirmer que la radio publique allemande Deutschlandfunk que le fait de ne pas pouvoir parvenir à un accord concernant les questions d'asile était une honte. Je ne crois plus qu'une réglementation selon laquelle les 27 pays membres de l'UE seraient tout prêts à accueillir un certain nombre de réfugiés pourrait voir le jour, a dit le chef de la diplomatie allemande. Comme il l'a dit, environ un État membre sur deux serait disposé à accueillir des demandeurs d'asile. Or, les autres États ont également une responsabilité envers la communauté. Ils doivent répondre à cette exigence en éliminant les facteurs qui amènent les gens à s'enfuir, en dédiant plus de ressources financières au secteur de l'asile et en déployant leur effort en partie dans le cadre de l'Union européenne. Le président ukrainien Volodymyr Zelensky a déclaré qu'il était prêt à discuter sous n'importe quelle forme avec le président russe Vladimir Poutine sur la reprise des territoires et le retour des prisonniers politiques ukrainiens. Selon les propos de M. Zelensky, l'Allemagne et la France seraient d'accord pour tenir une nouvelle rencontre après la fin de la pandémie du coronavirus. En effet, c'est l'Ukraine, la Russie, la France et l'Allemagne qui s'occupent du dénouement de la crise du Donbass par la voie diplomatique. M. Zelensky a ajouté que ces discussions en tête-à-tête avec le président russe étaient également indispensables, même si l'opinion publique ukrainienne a un avis différent, parce que, comme il indiquait, certaines choses ne peuvent être clarifiées que de cette façon pour en tirer les conclusions. Le Conseil national pour la lutte contre la discrimination CNCD a constaté que le chef de l'État roumain, Klaus Iohannis, a porté atteinte à la dignité humaine des citoyens roumains hongrois quand, en se moquant d'une forme de salutation hongroise, il avait accusé ses adversaires sociodémocrates de vouloir vendre la Transylvanie. Dans sa résolution adoptée avec la majorité des voix, le CNCD a infligé au président une amende de 5 000 lei, c'est-à-dire 360 000 forints. Le président du CNCD, Csaba Asztalos, a précisé que dans ce type de cas, ce n'est pas le montant de l'amende qui comptait, mais le fait que l'infraction avait été constatée par l'institution publique. Le Conseil peut infliger des amendes allant de 2 000 à 100 000 lei, ce qui veut dire que l'amende infligée au chef d'État pouvait être considérée comme une sanction équitable et modérée, a-t-il ajouté. Le président peut agir dans tous ces cas où l'intégrité ou la souveraineté territoriale de l'État sont mises en question, mais il doit le faire en évitant tout discours d'haine, a précisé le président du CNCD. Un jour après la mise en garde des États-Unis adressée à Téhéran, selon laquelle l'Iran devrait tenir ses forces navales à l'écart des navires américains, l'agent de presse iranien ISNA a déclaré sur la base d'informations militaires que la marine militaire iranienne continuait ses opérations régulières dans le golfe Persique.
Les unités de la marine militaire de la République islamique d'Iran en service dans le Golfe Persique et le Golfe d'Oman continuent leur mission comme elles l'ont toujours fait, en respectant les principes de la profession, indiqués à ISNA, un responsable militaire, de manière anonyme. Selon la partie américaine, en avril, 11 navires iraniens auraient navigué trop près des navires de la marine de la garde côtière américaine dans le Golfe Persique. L'ancien vice-président des États-Unis, Joe Biden, candidat démocrate présumé à la présidentielle du mois de novembre de cette année, a exprimé son opposition au projet d'Israël d'élargir sa souveraineté sur le territoire de la Judée et la Samarie et sur une partie de la vallée du Jourdain. Il a précisé que cette mesure étoufferait tout espoir de paix, a informé le quotidien Israël Hayom. M. Biden a également affirmé que les États-Unis avaient l'obligation de couvrir le dos d'Israël. M. Biden a appelé l'autorité palestinienne à mettre fin au soutien aux actes de terrorisme, à reconnaître le droit d'Israël à exister et à respecter les frontières. Le président de l'autorité palestinienne, Mahmoud Abbas, a déclaré qu'en raison de la promesse du Premier ministre Benjamin Netanyahou faite concernant l'annexion de certaines parties de la Judée et la Samarie, il mettrait fin à tous les accords conclus avec Israël et les États-Unis, y compris la coopération sécuritaire menée avec l'État d'Israël. En effet, les gouvernements israéliens et palestiniens travaillaient conjointement sur les questions ayant trait à l'eau et la sécurité. En cas de dissolution de la paix, des dizaines de milliers de fonctionnaires perdraient leur emploi. M. Abbas a déjà menacé plusieurs fois de résilier les accords en vigueur avec Israël. Et finalement, pour le météo, samedi, des nuages assombriront le ciel, de faibles pluies et averses sont prévues. Le soir, une vague de froid apportera une quantité significative de précipitations. Le vent sera faible ou modéré. Au petit matin, de faibles gelées pourront survenir dans quelques régions du nord-est. Pendant l'après-midi, les températures sont prévues entre 17 et 26 degrés. Dans la nuit de dimanche, des pluies, des averses et par endroits des orages pourront se produire. L'après-midi, des averses se produiront à l'est. Le vent de nord-ouest s'élèvera en Transdanubie et dans le sud. Les températures maximales sont prévues entre 16 et 23 degrés. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites d'internet htv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. El lunes las restricciones del toque de queda se levantaron en Budapest también, pero ciertas medidas de seguridad siguen en vigor, dijo el jefe de la Junta Operativa del Coronavirus. El coronel Tibor Locator señaló que la gente debe cumplir con ciertas medidas de seguridad para no arriesgar los resultados que hemos logrado hasta ahora y para proteger a nuestra salud. El uso de una máscara, una bufanda, seguirá siendo obligatoria en las tiendas y en el transporte público. Las personas mayores de 65 años solo pueden ir a las tiendas y farmacias entre las 9 y las 12 de la mañana. Los líderes del Grupo Visegrad y canciller alemana Angela Merkel celebraron una cumbre por videoconferencia el martes por la mañana centrada en la novedosa crisis del coronavirus, anunció Bertalan Havasi, jefe de prensa del primer ministro húngaro. El primer ministro Viktor Orbán, el primer ministro de la República Checa Andrej Babiš, el primer ministro polaco Mateusz Morawiecki y el primer ministro eslovaco Igor Matovič discutieron con la canciller Merkel las formas de reparar el daño económico causado por la pandemia.
También estuvieron de acuerdo en que los servicios de atención de la salud de Europa tendrían que estar mucho mejor preparados para hacer frente a la segunda ola de la pandemia que se espera para el otoño, dijo Hovashi. La próxima cumbre de Visegrad se celebrará en la República Checa a principios de junio, añadió. El ministro alemán de Asuntos Exteriores señaló en una entrevista el domingo que la reforma de la política migratoria de la UE será una prioridad cuando Alemania comience su presidencia del Consejo de la Unión Europea en julio. Heiko Maas dijo a la emisora de radio Deutschlandfunk que es una vergüenza que no se haya alcanzado ningún acuerdo a lo largo de los años en materia de migración. Ya no creo que haya un acuerdo según el cual los 27 Estados miembros de la UE acepten un cierto número de solicitantes de asilo, añadió. Maas cree que uno de cada 2 Estados miembros está abierto a la idea de aceptar a los solicitantes de asilo, pero los otros también son responsables por la comunidad. Deben cumplir con las expectativas luchando para eliminar las razones que motivan la migración y aumentando la financiación para los asuntos de migración. Deben hacer esos esfuerzos en el marco de la UE, subrayó. El presidente ucraniano Vladimir Zelensky afirmó que está dispuesto a negociar con el presidente ruso Vladimir Putin para recuperar los territorios y los prisioneros políticos ucranianos. Zelensky dijo que Alemania y Francia acordaron organizar otras reuniones después del brote del coronavirus. Ucrania, Rusia, Francia y Alemania están a cargo de manejar la crisis de la región de Donbass por medios diplomáticos. En su opinión, es crucial tener reuniones personales con el presidente ruso, incluso si la opinión pública ucraniana tiene puntos de vista diferentes. Esta es la única manera en que algunas cosas puedan ser discutidas y se puedan sacar conclusiones, añadió. El presidente rumano Klaus Iohannis violó la dignidad humana de los ciudadanos rumanos de etnia húngara cuando se burló de sus oponentes socialdemócratas al utilizar un saludo húngaro y decir que habían vendido Transilvania, declaró el Consejo Nacional de Lucha contra la Discriminación. La mayoría del CNCD votó a favor de multar al presidente con 5.000 lei. Csaba Asztalos, presidente del CNCD, dijo que en estos casos el importe de la multa es insignificante. Lo que importa es que una institución estatal estableció la falta. El comité puede aplicar multas de entre 2.000 y 100.000 lei. La multa impuesta al presidente fue equilibrada y moderada, añadió. El presidente tiene el derecho de tomar una posición cuando el territorio y la soberanía del Estado están en peligro, pero debe hacerlo de manera que excluya la incitación al odio, dijo. La Marina iraní mantendrá misiones regulares en el Golfo, informó la agencia de noticias ISNA, citando fuentes militares, un día después de que Estados Unidos advirtiera a los marinos de ahí que se mantuvieran alejados de los buques de guerra estadounidenses. Las unidades navales de la República Islámica de Irán en el Golfo Pérsico y en el Golfo de Omán continuarán sus misiones regulares de acuerdo con los principios profesionales como en el pasado, dijo ISNA, citando a un oficial militar sin nombre. En abril, 11 buques iraníes se acercaron a buques de la Armada y del Servicio de Guardacostas de los Estados Unidos en el Golfo, lo que el ejército estadounidense describió como un comportamiento peligroso y provocador. El ex vicepresidente y presunto candidato presidencial demócrata Joe Biden se opone al plan israelí de anexar los asentamientos de la zona de Judea y Samaria y partes del Valle de Jordán, destacando que tal acto ahogará cualquier esperanza de paz. Biden también dijo que los Estados Unidos deben tener la espalda de Israel.
Biden instó a la Autoridad Nacional Palestina a poner fin a su apoyo al terrorismo y a reconocer el derecho de Israel a existir, así como a asegurar sus fronteras. El presidente de la Autoridad Nacional Palestina, Mahmoud Abbas, advirtió que abandonará todos los acuerdos alcanzados con los gobiernos israelí y estadounidense, incluyendo las de seguridad, debido a la promesa del primer ministro Benjamin Netanyahu de anexionar algunas partes de la zona de Judea y Samaria. Los gobiernos israelí y palestino colaboran en varios asuntos, desde el agua hasta la seguridad. Si la Autoridad Nacional Palestina se disolviera, miles de trabajadores perderían su trabajo. Abbas ha amenazado varias veces ya antes con poner fin a los acuerdos con Israel. Finalmente, por el tiempo, el sábado estará nublado y podemos esperar precipitaciones dispersas. Un frente frío llegará por la noche, trayendo consigo abundante lluvia. El viento será moderado. En las primeras horas las temperaturas estarán cerca del punto de congelación en el noreste. Las temperaturas estarán entre los 17 y los 26 grados por la tarde. Habrá mucha lluvia el domingo por la noche. Por la tarde, la parte este del país puede esperar algo de lluvia. El viento del noroeste será fuerte en la región Transdanubia y en el sur del país. Las temperaturas oscilarán entre los 16 y los 23 grados. Para más noticias, visite nuestras páginas web www.htv.com o www.broyerpress.com. Muchas gracias por su atención. Y ahora seguimos con las noticias en hebreo. שלום וערב טוב, כאן ציפי בוכמן וילדבאום עם החדשות בעברית. מיום שני הוא שר האוצר גם בבודפשט, אך מספר אמצעי זהירות יישארו במקום. כך אמר ראש מוקד הכוננות של המבצע האחראי לבקרת הנגיף. אלוף משנה טיבור לקטוש הזהיר כי הקפדה על אמצעי הגנה מסוימים עדיין חיונית, על מנת שלא לסכן את התוצאות עד כה, ולהגן על חיינו ובריאותם של בנינו ובני ארצנו. כך בין היתר חובה לחסות את הפנים במסכה, מטפחת או צעיף, בחנויות ובתחבורה ציבורית, ומי שגילה מעל 65 עדיין יכול לבקר בחנויות ובבתי מרקחת רק בין השעות 9 עד 12. פסגת V4 פלוס גרמניה נערכה בכנס מקוון שנערך בבוקר יום שלישי לדון במשבר הנגיף. כך אמר דובר ראש ממשלת הונגריה ברטה נבאשי. הפוליטיקאים אנגלה מרקל, ויקטור אורבן, ראש ממשלת צ'כיה אנדרי בביש, מתאוס מורוויצקי הפולני וראש ממשלת סלובקיה איגור מטוביץ' הסכימו לגשר על הנזק הכלכלי שנגרם כתוצאה ממגפת נגיף הקורונה. הם הסכימו כי לשם טיפול בגל המגפה הצפוי לסתיו צריך להתמודד עם מערכת בריאות מוכנה בהרבה באירופה. הוא הוסיף כי מדינות וישגרד יקיימו את הפסגה הבאה בצ'כיה בתחילת יוני. הרפורמה בתקנות המקלט של האיחוד האירופי תהיה נושא מפתח במהלך נשיאות גרמניה של האיחוד האירופי שתתחיל ביולי. כך ציין שר החוץ הגרמני בראיון ביום ראשון. אייקו מאס אמר לרדיו דויטשלנד פאנק ברדיו לאומי הגרמני כי זו בושה גדולה שלא הושג הסכם בנושא מקלט במשך שנים. ראש הדיפלומטיה הגרמנית הוסיף כי אני כבר לא מאמין שתהיה תקנה בה כל 27 המדינות החברות באיחוד מוכנות לקבל מספר מסוים של פליטים. כפי שאמר, כמעט כל מדינה שנייה יכולה להיות פתוחה לקבל את מבקשי מקלט, אך גם על האחרים מוטלת האחריות. עליהם לעמוד בציפייה זו על ידי התמודדות עם גורמי ההגירה, הוצאת סכום כסף גדול יותר על מבקשי מקלט מבעבר, ועבודה במסגרת האיחוד. נשיא אוקראינה ולדימיר זלנסקי הצהיר על נכונותו לנהל משא ומתן בכל צורה שהיא עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין לשם החזרתם של שטחים אוקראינים ואסירים פוליטיים. לטענת זלנסקי, גרמניה וצרפת הסכימו לקיים פגישה נוספת לאחר הפחתה בהתפשטות הנגיף. אוקראינה, רוסיה, צרפת וגרמניה פועלות לפתור את משבר דונייצק באמצעות דיפלומטיה. הוא גם כינה את השיחות פנים מול פנים עם נשיא רוסיה חיוניים, גם אם הציבור האוקראיני רואה זאת אחרת, מכיוון שלדבריו ישנם דברים שניתן להעביר ולהסיק מסקנות רק בצורה זו.
נשיא רומניה קלאוס יוהניס הפר את כבודם האנושי של אזרחים רומנים בני לאום הונגרי בכך שהאשים את מתנגדיו הסוציאל דמוקרטים במכירת טרנסילבניה כאשר לעג לעם בברכה בהונגרית. כך הצהירה המועצה הלאומית נגד אפליה CNCD. בהחלטתה שהתקבלה ברוב קולות הטילה ה-CNCD קנס של 5,000 לי, כ-360,000 פורנט על הנשיא. צ'אבה אסטלוש, נשיא ה-CNCD, אמר כי במקרים כאלה לא קובע סכום הקנס אלא העובדה שמוסד ממלכתי קבע את ההפרה. המועצה יכולה להטיל קנסות בין 2,000 ל-100,000 לי, כך שהקנס שהוטל על ראש המדינה הוא קנס מאוזן ומתון, כך הוסיף. נשיא ה-CNCD אמר לנשיא יש את הזכות לפעול בכל המקרים בהם שלמותה וריבונותה של המדינה עומדים על כף המאזניים, אך יש לעשות זאת אם להימנע מדברי שנאה. חיל הים האיראני המשיך בפריסתו הסדירה במפרץ הפרסי, כך דיווחה סוכנות הידיעות האיראנית ISNA, תוך ציטוט מקורות צבאיים, יום לאחר שארצות הברית הזהירה את איראן להרחיק את חיל הים שלה מספינות מלחמה אמריקאיות. היחידות הימיות של הרפובליקה האסלאמית של איראן במפרץ הפרסי ובמפרץ אומן ימשיכו במשימות הרגילות שלהן בהתאם לעקרונות המקצועיים כמו בעבר, כך אמר מנהיג צבאי בעילום שם ל-ISNA. באפריל נאמר כי 11 ספינות איראניות הפליגו קרוב מדי לספינות חיל הים ומשמר החוף האמריקני במפרץ הפרסי, כך לפי דברי האמריקנים. ג'ו ביידן, סגן נשיא ארצות הברית לשעבר, המועמד הצפוי למפלגה הדמוקרטית בבחירות לנשיאות בנובמבר, אמר כי הוא מתנגד לתוכניתה של ישראל להרחיב את ריבונותה ליהודה ושומרון, כמו גם לחלקי בקעת הירדן. הוא הצהיר כי המהלך יחניק את כל התקווה לשלום, כך כתב ישראל היום. ביידן דיבר גם על חובתה של ארצות הברית לשמור על ישראל. ביידן קרא לרשות הפלסטינית לסיים את תמיכתה בטרור, להכיר בזכותה של ישראל להתקיים ולשמור על הגבולות. נשיא הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס אמר כי יבטל את כל ההסכמים עם ישראל וארצות הברית, כולל שיתוף הפעולה הביטחוני עם המדינה היהודית, בגלל הבטחתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לספח חלקים מיהודה ושומרון. ממשלות ישראל והפלסטינים משתפות פעולה בנושאים שנעים בין מים לביטחון. כתוצאה מפירוק הרשות הפלסטינית, עשרות אלפי עובדי מדינה יאבדו את מקום עבודתם. עבאס איים שוב ושוב על ביטול ההסכמים הקיימים עם ישראל. ועכשיו נעבור לתחזית מזג האוויר. בשבת העננים יתגברו וגשם קל וממטרים עשויים להיווצר. בערב תגיע חזית קרה עם גשמים משמעותיים. הרוח תהיה חלשה ומתונה. עם עלות השחר עלולים להופיע כפור חלש באזורים מסוימים בצפון מזרח. חזויות בין 17 ל-26 מעלות אחר הצהריים. בשבת בלילה ייתכן ויהיה גשם, ממטרים וסופות רעמים במקומות רבים. הרוח הצפון מערבית יתחזק מערבית לדנובה ובדרום. צפויות בין 16 עד 23 מעלות. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, etitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות, תודה שהייתם איתנו ושיהיה המשך ערב נעים ושבת שלום.